Саламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Кхечу къомах бусалба зуда ялийча, чурнаш гергара нах реза боцуш, бист хуьлуш бац, цунах лаьцна хӀун эр дара ахь боху. Делахь, гӀуллакх доцург дина. Кхечу къомах гахь хӀун дан яьлла шорта вай къомах болуш хилча уьш. ТӀаккха ша кхечу къомах зуда ялара, муха дийча иза, адамиг юхадоьрзуш ду иза, яло йиш юй аьлча динехь, вай динехь яло йиш ю иза. Амма тахана вайна хьагуш долу хьоле хьаьжча, и кхечу къоме зуда ялийча, я цунна тӀаьхьало ца хуьлу цунна, я беркат ца хуьлу царна, я гергара нах ца хуьлу церан. ТӀаккха муххале ахь ма баххара, иштта хьал хуьлу чурберш реза боцуш, гергара нах реза боцуш, бист хуьлуш, ца хуьлуш. Ткъа тахана муха дийча, къоман юкъахь лелаш долу хӀума учитывать дан ма деза тахана адамо. Тахана хьо къоман юкъахь Ӏаш ву, масалан. Оцу къомаца цхьаьна цхьанна агӀор ца догӀуш долу хӀума доккъахь динехь мегаш делахь боху вай иза. Динехь мегаш делахь, цхьанна агӀор тӀе ца дуьтуш долу хӀума доккъахь ваха води. Ткъа иза лартӀехь дац иза. Ткъа муххале хьайн чурберш реза боцуш, кхидерг хилча, яле мегаш ма дуй иза. Мегаш ма дуй, мегаш мел долу хӀума деш ма дац и вай динехь. Кхетий хьо? Ткъа цундела иштта долу хӀума лардан деза, шен къоман юкъахь лелаш долу хӀума лардан деза, Ӏадат хӀума лардан деза, динна дуьхьал билгал иза догӀуш ца хилча. Ткъа тахана, масалан, хьан чурчахь халахеташ хилча, масалан, хӀинца муха хир дара, ахьа-м хьан ялийча вайн мелла атто хета иза, дӀаяхача кхин а хало ма хета вайна иза. Масалан, вай кхечуьнга яхача, масалан, масалан, тайп-тайпана арабевлла болу нохчашна юкъахь уже даьржаш ду-кх иза тахана. Ӏаьржачуьнга йоьду, кӀайчуьнга йоьду, Ӏарбочуьнга йоьду, кхечуьнга а йоьду, нохчочуьнга ца, хьаьнга а йоьду-кх иза, масалан. Ткъа иза кхин а хало хуьлу хьуна. Ткъа цундела, масалан, и дӀаяханчул тӀаьхьа соь, цунна тӀаьхье дӀаяьлла ю-кх, цунна тӀаьхье кхечанхьа африканчаш хир бу, цунна тӀаьхье Ӏарбой хир бу, я кхиберш хир бу. Дайна-кх хьан цунна, хӀун дайна-кх хьан цунна, масалан. Ткъа цундела вай цхьа националист долуш, я иза, масалан, динехь мегаш долуш, мегаш дац бохуш дуьйцуш ма дац вай иза. Просто иза ша деш долу хӀума адама талла деза, хьажа веза, шен тӀаьхьалонан ойла е еза. Тахана цундела зуда ялочу ойла е еза, йоьдучу ойла е еза. Тахана сийлахьчу АллахӀ Дала хӀора къоманна шен цхьацца сифат делла, цхьацца куц делла, цхьацца хасият делла. ТӀаккха цхьацца шен хӀума делла, хьадогӀуш ма ду АллахӀ Дала, цундела ба ма боху: «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا». Цундела АллахӀ Дала вай кхоьллина ду ма боху, къомаш кхоьллина ша, тайпанаш кхоьллина ша, шу вовшах довзийтархьама. Ткъа и хӀора къоманна шен-шен цхьацца хӀума хуьлу-кх аш билгал, аш тидам бинехь, масалан, цхьа малазийчий, я индонезийчий, я африканчий, я, масалан, индирчий, индуш олу царах. Ткъа церан хӀоранна шен цхьа куц хуьлу-кх, цхьа хӀуманна тӀехь къаьсташ хуьлу-кх уьш. Шайн цхьа хӀуманаш хуьлу церан, хӀоранна шен цхьацца хӀума хуьлу. Ткъа цундела иштта хӀора къоманна АллахӀ Дала шен цхьацца хӀума делла. Ткъа и хӀума лардан, и хӀума лардан, и къомалла ахьа ларво еза, ахьа лар ца йича, дӀадолу хьан иза. Тахана, масалан, хьо кхечуьнга, ахь кхега ялехь, я ахь кхега, масалан, хьо кхечуьнга маре йоьдахь, масалан, хьан бераш милаш хир бу? Масалан, бан ас. Со Ӏарбой хир бу. Я окху зуда, масалан, яло, гӀазкхи яло, я, масалан, цхьа европейка яло, Ӏарбо яло, церан бераш милаш хир ду? Тоже шайн ненан мотт буьйцур ма буй цара, масалан, бан ас. Шайн ненан мотт буьйцур бу цара дукхачу хьолахь, уьш дӀагӀур бу-кх уьш, масалан. ГӀазкхи яле, гӀазкхи санна хир бу хьан уьш, Ӏарбо яле, Ӏарбо санна, ну, ахь цхьа чӀогӀа тӀеӀаткъам беш, ахь цхьа лела ца бахь. Дукхачу хьолахь хуьлуш дерг ду-кх иза вайн, гина-кх иза. Цундела и шен хӀума лардан деза муха дича, АллахӀ Дала иштта кхоьллина ма дуй, цхьа шен хьикмат царна кхоьллина ма дуй, вай тайп-тайпа меттанаш долуш, чӀор долуш, хьаваьлла меттиг йолуш, АллахӀ Дала кхоьллина ду-кх вай иштта. Тахана, масалан, вай мотт ца ларбича, вай Ӏадат ца лардича, вай гӀиллакх, вай гӀуллакх вай ца лардича, тахана кхана дӀадолу-кх хьан иза. Кхана яра Ӏарбочуьнга маре йоьду, важа африканца хьавало, вукхо хӀунехь динга до, и всё, дӀадолу-кх хьан иза. Масалан, ну, гуш ду-кх и тахана. ХӀинца хьовсийша до, махкара баьхна бахана болу даг боху шуна, масалан, цхьа 100 шо, цхьа 100 сов хан ю моьтту суна иза. 904 год ду иза. Примерно цхьа 120 шо хьалха, масалан, вай махкара баьхна хила болу нохчийн къам дарий, масалан, уьш Ӏарбо агӀор дӀабахана-кх уьш. Цхьаберш Сирехь севцна, цхьаберш Палестинехь севцна, цхьаберш Иорданехь севцна, цхьаберш Турцехь севцна. То есть и иштта хӀижрат деш дӀабахана-кх уьш, шайн дагахь оцу Макка агӀор дӀабахана хилла уьш, и дӀа ца кхочуш, шайн тайна-тайна йолу меттигашкахь, шайн цӀа, шайн махках тера хетачу меттигашкахь ваха хуьйша, совцуш хилла-кх уьш шайн хӀижратехь. ТӀаккха иза цхьаболчара шайн мотт ларбина, шайн къомалла ларйина, шайн массо а ларйина. Масалан, Турцехь хийла юьрташ ю, масалан, нохчийн юьрташ ю-кх уьш. Нохчаш, муха оцу, кхоьллина юьрташ ю-кх уьш. Тахана хьо цига вахча, нохчаллах цхьа Ӏам дац цаьрга, я мотт бац цаьрга. ХӀо турецкий зударий санна, сигаьркаш уьш, лаьтташ хуьлу уьш, масалан, бах вай. А масалан, Иордани воьду, масалан, Заркъа, кхечанхьа воьду, масалан. Цигахь массарна мотт хаьа хьуна, даже кегийчу нахана а мотт хаьа хьуна дукхах болчарна. ГӀиллакх, гӀуллакх хаьа хьуна, кхидерг цара ма, Иордани баханчара иза муха лардина, шайн берш бен барка ца беш, шайчаьрга бен багӀа ца бохуш, лардина-кх цара иза. Нуьцкъара хьоьга маре гӀо бохуш цхьа а ма вац, нуьцкъара хьоьга хьаяьлли бохуш цхьа а ма вац. ДӀа ца ийна-кх уьш царах. ДӀа ца ийна, ма хуьллу дӀа ца ийна-кх уьш, хӀинца мела дӀа уьш бу боху уьш. Хьалха дӀа ца уьш чӀогӀа леладина-кх цара, хӀума дуй. 100 шо дӀадаьлла ойла уьш, диъ чкъор дӀадаьлла, дукхачу хьолахьа адам довш ду-кх кхо-диъ чкъор дӀадаьллачу да, къам довш ду-кх, масалан. Хьо кхечу махка юкъе вахча. Тахана, масалан, 30 шо хьалха арабевлла болу, тӀом баьлча арабевлла болу нах, Европе арабевлла болу нах, дукхах болу нах, церан бешан нохчийн мотт ца хаьа, я цхьа гӀиллакх ца, гӀуллакх ца хаьа, цхьа Ӏама ца хаьа, масалан. Массо а нийса ма ло со европейчарна тӀеэцча. Вуьшта, массанхьа ду-кх иза, муьлххачу меттехь ду-кх, лар ца дича, дӀадолу-кх иза. Лар ца дича, дӀадолу, цундела и лардарций бен хуьлуш дац иза. Ткъа цундела цара цхьа бахьана лелош лар ма дина, то есть лардина масал ду вайн, даже вайн нохчийн къоман масал ду вайн. Цу Иорданехь болчарна масалан бах вай. Тахана цара буьйцуш болу мотт, хьачул а хазо хуьлу цара буьйцуш болу мотт. Цара вай гӀазкхийн дешнаш леладо, вайна тӀе ца тоьучу метте. Цара Ӏарбо дешнаш леладо, шайна тӀе ца тоьучу. Церан мотт хазо болуш хуьлу хьачул а, масалан. Цундела и вай лардича бен хуьлуш ма дац иза. Ткъа иштта массара са а гатдеш, шен чохь долуш хуьлу хӀуманна дола а деш, тахана, масалан, нохчий болчу метте, Европехь хуьлийла иза, Америкехь хуьлийла иза, Турцехь хуьлийла, башхалла яц, муьлххачу меттехь, шаьш болчу меттехьа, цхьаъ хуьлуш, лара а беш, вовшах, масалан, вовшах бен багӀа а ца богӀуш, вовшах бен дӀа а ца луш, вай и леладичи бен дуьсуш дац шуна иза. Тахана, масалан, илла-билла, оцу ворк велла, Делан мостагӀчо, гӀазкхичо, оцу муьжго вай буьтуш ма баций вай, хӀора 100 шар чохь араб махкара бохуш бу-кх вай хӀинца. ДӀа ойла йича, дӀадахана 100 шар чохьа шозза махкара баьхна-кх вай. Шозза махкара баьхна, то есть тӀоло долу 100 шо долалучу хенахьий, йо юкъадаьллачу хенахьий. Ткъа тахана хӀинца и 100 шо дӀадолучу хенахь, кхоузза ала мегар ду хьуна. И тӀоло долу 100 шо дӀадолучу хенахь тӀом баьккхина, и тӀом баьлла, цо и бахьана долуша тахана 300 эзар сов, 300 эзар сов, иза къаьхьа де ма дуй, иза ах къам ду-кх иза, ала мегар долуш. 300 эзар сов адам арахь ду-кх вай тахана. Вай самукъадаьлла лелаш ду и адам. Я цӀа даха ца ловш лелаш ду и, шайн мохк ца безаш лелаш ду иза, дац, валлахӀи. Цунаха цу муьжгин кӀелахь Ӏе ца лууш, цу таӀзар кӀелахь Ӏе ца лууш, цу харцон кӀелахь Ӏе ца лууш, керист волуш хьо, керистано дуккха гӀолехь лелош хьал ду-кх тахана, масалан, хьо хьайн махкахь чул а. Ткъа цундела и вайн лаахь ца лаахь тӀедоьжна дукха ду яра, и дукха дӀа ца кхаьчча ца довлу-кх вай. Цундела вай лар ца дича а ца довлу. Цундела дехар ду-кх массаьрга а лардайша и хӀума. ТӀаккха шайн доьзална а дола дайша, ялошиг ларъе, йоьдушиг ларъе. Ткъа иштта бен хир дац шуна иза.